Dzień dobry, dobry dzień. Witam Państwa serdecznie na tym dzisiejszej promocji poradnika Jak mówić i pisać o Kaszubach. Będzie to poradnik, właściwie jest to już poradnik, który można pobrać w formie PDF-a ze strony, którą znajdziecie Państwo w opisie niniejszego filmu na stronie harvatnik.pl. Jest on tam dostępny w PDF-ie, w dobrej jakości, więc każdy może z niego korzystać. Dzisiejsze spotkanie jest podsumowaniem tak naprawdę projektu Stop Hate na Kaszubach, który w ramach Harvatnika realizowałem przy wsparciu finansowym Fundacji Gdańskiej i Funduszu Gdańsk Dzieli się Dobrem. Założeniem tego projektu był monitoring artykułów poświęconych Kaszubom, które zostały napisane w 2020 roku i pojawiły się na stronach, w serwisach informacyjnych z Kaszub Pomorza, ale też w takich ogólnopolskich serwisach, o ile one mają jakieś lokalny na Kaszubach na Pomorzu dział czy jakiś oddział swój. Chciałbym dzisiaj Państwu tutaj przedstawić taką krótką prezentację, opowiedzieć jak wyglądała praca nad tym poradnikiem. No i przygotowałem do tego taką prezentację, którą z chęcią Państwu zaprezentuję. Prezentacja nie będzie długa, możecie Państwo w trakcie prezentacji zadawać pytania w komentarzach na YouTubie. Po prezentacji postaram się odpowiedzieć na te pytania, jeżeli będziecie oczywiście Państwo jakieś mieć. Jak mówić i pisać o Kaszubach? Poradnik, jak wspomniałem na samym początku, jest już dostępny w PDF-ie na stronie harvatnik.pl, można go sobie stamtąd pobrać. Jest on trochę inny niż ta prezentacja, więc warto będzie sobie rzucić na to okiem. I tak jak wspominałem, ten poradnik powstał w ramach projektu Stop Hate na Kaszubach, który realizowałem przy wsparciu finansowym Funduszu Gdańsk Dzieli się Dobrem, prowadzonym przez Fundację Gdańską. Jeżeli chodzi o kwestię, skąd pomysł na to, aby zająć się tematem hejtu na Kaszubach, który w kilku takich prywatnych rozmowach ostatnio dowiedziałem się, że ludzie raczej nie zdają sobie z tego sprawy, raczej nawet nie zwracają na to specjalnie uwagi, czy faktycznie taką społeczność jak Kaszubów może dotyczyć jakiś hejt, czy jakaś taka nienawiść słowna w internecie, mowa nienawiści i tak dalej, czy takie rzeczy nas dotykają. No i mój projekt miał na celu przepatrzenie, przebadanie komentarzy pod artykułami internetowymi w ostatnim roku, w 2020. No i tutaj jakieś takie najciekawsze, myślę, zagadnienia sobie powybierałem i Państwu tutaj też przybliżę, ale dla pewnego porządku przypomnę tylko jakby takie dwa hasła wyjściowe, którymi się kierowałem. Pierwszy, no to kwestia tego, czym jest mowa nienawiści, albo po angielsku hate speech. No to według definicji Rady Europy są to wszystkie formy ekspresji, które rozpowszechniają, podżegają, wspierają lub usprawiedliwiają nienawiść rasową, religijną, ksenofobię, antysemityzm lub inne formy nienawiści wynikające z nietolerancji, łącznie z nietolerancją wyrażaną za pomocą agresywnego nacjonalizmu i etnocentryzmu, dyskryminacją, wrogością wobec przedstawicieli mniejszości, migrantów i osób obcego pochodzenia. Wszystkim obywatelom Polski, w tym także oczywiście Kaszubom, prawa do bycia równym gwarantuje Konstytucja, konkretnie artykuł 32 dotyczący równości i zakazu dyskryminacji, który brzmi: wszyscy są wobec prawa równi, wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne, nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. I to jest zapis artykułu, który warto sobie już w tej chwili zapamiętać, ponieważ będę się do niego skrótowo odnosił w niektórych zagadnieniach. Swój projekt, swój poradnik podzieliłem właściwie na takie 3 główne zagadnienia i na takie 3 główne rozdziały został podzielony ten poradnik.
Pierwszy dotyczy społeczności kaszubskiej, Kaszubów, drugi dotyczy języka kaszubskiego i ostatnia część jest poświęcona Kaszubom jako regionowi. A każda jakby z tych poszczególnych części jest też podzielona na takie zagadnienia związane najpierw z najczęściej popełnianymi błędami przez pracowników mediów i osoby, które się wypowiadały do tych mediów, a potem taki przegląd komentarzy, uprzedzeń i form dyskryminacji społeczności kaszubskiej, języka kaszubskiego, które właśnie miały miejsce w internecie w 2020 roku. Jeżeli chodzi o takie najczęstsze błędy, z jakimi można było spotkać się w kontekście Kaszubów jako ludności, no to na pewno są takie hasła jak Kaszubi to naród, Polacy albo Niemcy. I tu można oczywiście przyglądać się temu bliżej i trudno tutaj powiedzieć, kim właściwie są Kaszubi, jeżeli chcemy mówić w jakiś taki sposób obiektywny, w jaki powinny media pochodzić do wszelkich tematów. No tutaj częstym błędem jest właśnie taka generalizacja i branie za pewnik i podawanie do wiadomości rzeczy, które są powiedzmy tylko częściowo wyznaczają to, kim są Kaszubi. I to jest właśnie przykład czegoś takiego. Innym przykładem takich sformułowań wynikających z generalizacji jest na przykład Kaszubi to katolicy, gdzie wiemy, że nie wszyscy Kaszubi to są katolicy, ponieważ w 2019 roku, zgodnie z informacjami dotyczącymi procentu ludności praktykującej w kościołach, na Kaszubach średnia wynosiła 40% i to była bardzo bliska średniej ogólnopolskiej, więc no tutaj też trudno mówić, że wszyscy Kaszubi są katolikami, a wiemy, że jednak tych trochę wyznań, a też osób bezwyznaniowych pośród Kaszubów można znaleźć i poznać. Kolejnym taką generalizacją jest kwestia sympatii politycznych, mówienia o tym, że Kaszubi to są zwolennicy PiS-u, no bo jest taki stereotyp, że Kaszubi głosują za PiS-em, albo że są zwolennikami Platformy Obywatelskiej, no bo przecież Tusk jest Kaszubem, tak, więc Tusk rządzi Kaszubami i tak dalej. Jest jakiś taki pomysł, podejście i tak też się pisze w internecie, w komentarzach, więc jest tutaj tak podzielone, ale gdy przyjrzeć się jakby bliżej zagadnieniu sympatii politycznych na Kaszubach, no to można zauważyć, że jednak przykładowo przyglądając się wynikom wyborów prezydenckich z ubiegłego roku, można było zauważyć, że te sympatie polityczne były tak w miarę równo podzielone. Faktem na południu Kaszub zwyciężył w liczbie głosów, które zdobył kandydat PiS-u Andrzej Duda, a na północnych Kaszubach jednak zdecydowanie zwyciężał Trzaskowski, więc tutaj no, trudno mówić, że wszyscy Kaszubi są zwolennikami jednej partii, a przyglądając się poszczególnym wynikom w poszczególnych gminach, można zauważyć, że te różnice głosów oddane na poszczególnych kandydatów, no to były naprawdę takie różnice nawet od 1 do 10% zazwyczaj, więc no tutaj też ciężko generalizować, że Kaszubi nawet z jednej gminy są zwolennikami wyłącznie jednej partii, jednak jest to w miarę wyrównane, zróżnicowane, ale na podobnym poziomie. Jeżeli chodzi o taki też popularny błąd popełniany, według mnie błąd popełniany przez wielu dziennikarzy, no to jest uważanie, że Kaszubi to jest ludność, która mówi po kaszubsku. No i to jest błąd, który wynika z tego, że właściwie od lat 90. coraz mniej Kaszubów mówi po kaszubsku, bo ze względu na różne praktyki z czasów PRL-u, wynarodowianie, polonizację Kaszubów. Dzisiaj większość Kaszubów mówi tylko po polsku, a ten przekaz naturalny języka w domach został przerwany gdzieś, myślę, pod koniec PRL-u. No i zdecydowana większość dzisiaj Kaszubów już nie mówi po kaszubsku, więc to jest też taka generalizacja i tutaj ten punkt warto sobie zapamiętać, bo on się też w trzeciej części przyda. I kolejne dwa takie zagadnienia, którym poświęciłem
troszkę miejsca w rozdziale dotyczącym Kaszubów i najczęstszych błędów, no to jest kwestia kaszubskiego separatyzmu, a właściwie takiego hasła straszaka, który się od 1920 roku co jakiś czas pojawia i zarzuca się go różnym działaczom kaszubskim. Nigdy nie było to w żaden sposób potwierdzone, chociaż był to argument główny dla inwigilacji, aresztowań, prześladowań, czy nawet deportacji z Kaszub, kaszubskich działaczy w czasach II RP i w czasach PRL-u. I tutaj ciekawe, że w 2017 roku gdzieś to hasło się pojawiło za przyczyną wojewody pomorskiego, który z okazji 11 listopada miał przemówienie i tam dosyć ostrymi słowami kierował się do przedstawicieli społeczności kaszubskiej, a właściwie jak on to określił, do tych osób, które nazywają się tak zwanymi regionalistami kaszubskimi. Właśnie tam mówił bardzo dużo na temat jedności kulturowej państwa, które powinniśmy budować, o jednolitej myśli politycznej. No tego typu były to hasła i tam właśnie tym separatyzmem i zalążkami separatyzmu, na które pozwalają samorządy na Kaszubach, straszył. No i ostatni taki temat związany z Kaszubami to jest kwestia tak zwanego stroju kaszubskiego. Ja go nazywam świetlicowym strojem kaszubskim. I to oczywiście tutaj są dwa zagadnienia związane z tym strojem świetlicowym. Z jednej strony mamy problem, ponieważ ten strój tak de facto nie jest strojem kaszubskim, ponieważ powstał na zlecenie Ministerstwa Kultury i Sztuki w 1959 roku i pani projektantka, etnografka z Wielkopolski, pani profesor Stelmachowska go zaprojektowała. No i później on został w jakiś sposób zaadoptowany przez zespoły pieśni i tańca z Kaszub i jakoś tak się przyjął ten strój kaszubski, więc dzisiaj można mówić, że jednak nie jest on formą dyskryminacji ani jakichś uprzedzeń względem Kaszubów, ale z drugiej strony dziennikarze bardzo często właśnie zdjęciami osób ubranych w te stroje świetlicowe obrazują wszelkie artykuły poświęcone Kaszubom, językowi kaszubskiemu. Nawet gdy była mowa o zbieraniu podpisów pod petycją do utworzenia kaszubskojęzycznej strony Wikipedii, no to była ona obrazowane te artykuły w różnych gazetach zdjęciami właśnie osób w strojach świetlicowych kaszubskich, no co ma się jakby czasami w ogóle nijak do tematu z samego artykułu, do jego treści, do tej informacji, którą chce się przekazać. Naprawdę zdecydowana większość artykułów obrazowana jest właśnie fotografią osób w stroju kaszubskim, no co myślę jest błędem, bo na co dzień jednak Kaszubi w stroju kaszubskim nie chodzą i jak już powiedziałem, nie jest to też taki tradycyjny strój kaszubski, tylko został on kilkadziesiąt lat temu zaprojektowany. Jeżeli chodzi o takie najczęstsze i najcięższe, bym powiedział, komentarze dotyczące Kaszubów w serwisach internetowych, które właśnie można było znaleźć pod artykułami z 2020 roku, no to takie popularne określenia jak Kaszubi mają czarne podniebienie, błonę między palcami, skrzela za uszami, hasła w stylu śledź nie ryba, Kaszub nie człowiek, albo dobry Kaszub to martwy Kaszub. Szczególnie to ostatnie było naprawdę bardzo popularne w 2020 roku. No i to są hasła, które właściwie podlegają pod mowę nienawiści bezpośrednio, pod łamanie tego artykułu Konstytucji dotyczącego równości i prześladowań. Jak najbardziej można by te komentarze ścigać na drodze prawnej i domagać się jakichś tutaj rozwiązań. No i tu jest też ciekawe, że zobowiązany do podejmowania takich kroków jest wojewoda pomorski, który, jak wiemy, zabłysnął już takim hasłem, które zbytnio Kaszubom nie sprzyjało. No ale według ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych i języku regionalnym wojewodzi są zobowiązani do tego, żeby właśnie w przypadku mniejszości i naruszania ich praw i dyskryminacji mniejszości, no to oni mają zadanie podejmować czynności prawne.
Innym takim hasłem krzywdzącym dla wielu członków społeczności kaszubskiej jest popularne hasło Kaszubi to górale, którzy nie zdążyli na Batorego. Można powiedzieć, że no, to ma mieć jakiś humorystyczny wydźwięk i jest to hasło szczególnie znane w Trójmieście, aczkolwiek fakt faktem niesie ono pewnie, powiedzmy, napięcia emocjonalne, ma zazwyczaj taką formę kpiny trochę, bo z jednej strony sugeruje, że Kaszubi pojawili się po 1988 roku, kiedy Batory, tak, ostatni rejs od Batorego się odbył do Ameryki, że Kaszubi tak kilkadziesiąt lat temu dopiero się pojawili, więc to jest takie zaprzeczenie właściwie całej historii, no bo możemy mówić o tym, że Kaszubi na dzisiejszych Kaszubach są przynajmniej od końca starożytności albo wczesnego średniowiecza. No i z drugiej strony nawiązuje też do takich haseł związanych z językiem zagadek, o których za moment w kolejnym będzie rozdziale. Kolejne krzywdzące komentarze, no to są zarzucanie Kaszubom, że są Volksdeutschami, ukrytą opcją albo piątą kolumną niemiecką. To wiemy, że też politycy naszego kraju i to tacy, którzy są dzisiaj dosyć mocno dobrze sytuowani, takimi hasłami w ubiegłych latach się posługiwali względem Kaszubów i na przykład Ślązaków. Ale w komentarzach w internecie bardzo często się do tego nawiązuje. To jest oczywiście krzywdzący komentarz, uprzedzenie wynikające z niezrozumienia doświadczeń wojennych na Kaszubach czy na Śląsku, dotyczącego konieczności odbycia służby wojskowej w Wehrmachcie. Wiąże się z tym też takie hasło jak dziadek z Wehrmachtu. Swego czasu było dosyć popularne w Polsce. No, są to krzywdzące jakieś epitety kierowane do Kaszubów, związane właśnie z niezrozumieniem naszej historii i tego, co się właściwie działo w czasie II wojny światowej. Kolejne hasła, no to są w stylu Kaszubi to wieśniacy, analfabeci albo pijacy i oczywiście podobne inne określenia. To są określenia, które gdzieś powstały w czasach komuny, kiedy było popularne takie stwierdzenie, że język kaszubski jest dla mieszkańców Pomorza uwsteczniający, że dwujęzyczność to jest krzywda dla dzieci, że nie należy dzieci uczyć języka kaszubskiego w domach. Pamiętamy, że dzieci też w szkołach były bite za mówienie po kaszubsku, więc no to są takie hasła, które gdzieś wtedy się narodziły, takie skojarzenia, że Kaszubi to jest taka ludność wiejska, niewyuczona, często bez pracy, no i uzależniona od używek. Więc takie bardzo negatywne skojarzenia wiązane z Kaszubami, które doprowadziły właśnie do tego przerwania przekazu tradycyjnego języka kaszubskiego w domach na Kaszubach. No i oczywiście są główną przyczyną wielu traum, które jeszcze do dzisiaj starsze pokolenia kaszubskie przeżywają i niechętnie przyznają się do bycia Kaszubami właśnie, aby nie wiązać ich z takimi negatywnymi określeniami. Kolejne bardzo częste komentarze, no to są chciwy, chytry, cwany, kłamliwy, leniwy, skąpy, uparty, zawzięty jak Kaszub. No można by tu na pewno więcej jeszcze znaleźć. To są takie określenia, no, które wynikają z jakichś, powiedzmy, pojedynczych czasem doświadczeń. Kilka razy widziałem, że osoby piszące komentarze, właśnie używając jakichś takich określeń, uważały, że Kaszubi to są chciwi, bo na przykład nie chcą sprzedawać działek na Kaszubach nad jeziorem, albo że są cwani, bo tam wymyślają i utrudniają zakup tych działek. Więc no, takie argumenty z pojedynczych jakichś doświadczeń przenoszone są jakby na całą grupę, co jest takim błędem, bo nawet jeżeli no, spotkamy na Kaszubach kogoś, kto jest chytry albo chciwy, albo po prostu nie chce swojej ziemi sprzedać, no to nie powinno się jednak przenosić cech czy doświadczeń, które z tą osobą daną się ma, na całą grupę. No i to są też takie określenia, które czasami się wykorzystuje w trochę inny sposób, mówiąc na przykład ty Kaszubie jako obelga, w domyśle ty chytry, chciwy, cwany, kłamliwy i tak dalej człowieku. Czyli samo określenie ty Kaszubie
ma być formą takiej obelgi i zastępować właśnie te różne określenia. Albo jeszcze inaczej, oczywiście mówi się, że na przykład takie komentarze mogłem spotkać, gdzie można było przeczytać, że Tusk ten kłamliwy Kaszub, więc jakby ten Kaszub ma być też takim podkreśleniem, tak, że przecież jest Kaszubem, no to wiadomo, że kłamie i tak dalej, więc tego typu komentarze jak najbardziej można było spotkać. Z tymi komentarzami i wcześniejszymi odnośnie tych wieśniaków, analfabetów i pijaków, z tymi formami uprzedzeń i stereotypów możemy się też spotkać od kilku lat na popularnych portalach plotkarskich ogólnopolskich, też jednym, który wywodzi się z Trójmiasta i chyba to tam się zaczęło używać tego określenia, a mianowicie określenia kaszubskie porno w kontekście powieści i ekranizacji tej powieści 365 dni Blanki Lipińskiej, chociaż sama powieść i autorka nie mają kompletnie nic wspólnego z Kaszubami i to podkreślam, że sama autorka wręcz powiedziała, że nie rozumie, skąd się w ogóle takie określenie pojawiło, bo ani się nie dzieje akcja na Kaszubach, ani ona nie jest z Kaszub, nie jest Kaszubką, więc no tutaj jest taki błąd, ale kiedy się bliżej przyjrzeć kontekstowi zdań, w których padają określenia kaszubskie porno, no to widać, że to samo sformułowanie kaszubskie ma być właśnie takim synonimem określeń wieśniacki, prostacki i tak dalej, czyli ma nieść takie negatywne skojarzenia i ma zastępować jakieś takie nieprzychylne, powiedzmy, określenia, które można by kierować właśnie w stronę tej książki i tej ekranizacji. No i ostatnie zagadnienie dotyczące Kaszubów, które wypłynęło w komentarzach, to jest kwestia tak zwanego genu kaszubskiego. Dzisiaj już jest troszkę zapomniany temat, więc go przypomnę. Mniej więcej w latach 2008-2010 genetycy z Kaszub wymyślili takie określenie gen kaszubski i miało ono oddawać, była to nazwa jakby używana przez nich dla tak zwanej mutacji LCHAT, mutacji występującej u dzieci związanej z nieprawidłowym utlenianiem tłuszczy, w związku z czym w przypadku spadku glukozy u tych dzieci, takiego nagłego spadku glukozy, mogła nastąpić szybka śmierć takiego dziecka. No i lekarze tam, ci genetycy z Trójmiasta odkryli kilka takich przypadków w Pucku i Kartuzach. Była dosyć głośna sprawa właśnie chłopca, który spod Kartuz zmarł z tego powodu, bo nie miał, właściwie lekarze nie wiedzieli, co się stało. I było to takie określenie, które było też argumentem dla tych genetyków, którzy jeździli przez 2 czy 3 lata po Kaszubach, mieli prezentacje i opowiadali o tym, że Kaszubi to się muszą otworzyć na wymianę genetyczną z innymi społecznościami z naszego kraju, żeby przeciwdziałać tej mutacji genetycznej, temu genowi kaszubskiemu. No co jest też absurdem totalnym, bo Kaszubi nigdy nie byli i nie są społecznością hermetycznie zamkniętą i zawierającą związki małżeńskie między sobą. Osoby z Kaszub bardzo dobrze wiedzą, jak dużą rolę przywiązuje się do tego, aby znaleźć pokrewieństwo między osobami. Kiedy 2 Kaszubów się poznaje i ktoś mówi, że na przykład ma dziadka skądś, to zaraz szuka się pokrewieństwa, czy w tej samej miejscowości przypadkiem nie było kuzynostwa między sobą. Wiemy, to na całych Kaszubach jest to popularne i naprawdę Kaszubi przywiązują do tego uwagę, więc no tutaj zarówno to określenie, jak i same te prezentacje i nawoływanie do wymiany genetycznej, no to przypominają bardzo takie hasła, myślę, z lat 30. hitlerowskich Niemiec. No niemniej w 2020 roku do hasła gen kaszubski też powrócono, kiedy pojawiły się testy przeciwko koronawirusowi, pojawiły się pierwsze szczepienia i tak dalej, cała jakby ta akcja przeciwdziałania rządowa, przeciwdziałania pandemii miała miejsce, no to na jednym z portali
informacyjnych z Pomorza była prowadzona dosyć długa dyskusja na ponad 500 komentarzy dotycząca właśnie słuszności tych testów i oczywiście szczepienia. No i tam ktoś przywołał kwestię genu kaszubskiego w takim negatywnym kontekście, pisząc, że zamiast robić testy przeciwko koronawirusowi i szczepić na koronawirusa, trzeba by zacząć testować wszystkich i szczepić przeciwko tak zwanemu kaszubskiemu genowi antyspołecznemu. Tak to zostało określone w tym komentarzu. No więc mamy jakby tego rodzaju najczęstsze komentarze dotyczące Kaszubów, wynikające z różnych uprzedzeń i stereotypów. Jeżeli chodzi o język kaszubski, no to najczęstsze błędy, których jakby dopuszczają się pracownicy mediów z Kaszub i Pomorza, no to jest określanie języka mianem dialektu albo gwary, no co jest oczywiście błędem, bo język kaszubski od 2005 roku w Polsce jest prawnie uznany językiem, nie mówiąc o tym, że historia języka kaszubskiego jest o wiele, wiele dłuższa i opisałem ją w poradniku, więc można się z nią zaznajomić. Kolejnym błędem no to jest uważanie, że kaszubski to jest mieszanka polskiego i niemieckiego albo zniemczona polszczyzna. To całkiem niedawno nawet słyszałem osobiście od pewnej dziennikarki, która akurat porównywała kaszubski do śląskiego i uważała, że to tak jakoś podobnie wszystko. No oczywiście to jest taki błąd wynikający z wielu założeń, chociażby z tego, że według językoznawców język kaszubski ma mniej germanizmów niż język polski dzisiejszy, a poza tym jest bardziej archaiczny od współczesnego polskiego, więc bliżej mu do jakichś takich bardziej słowiańskich treści niż polskiemu. No więc no tutaj jest taki jakby podstawowy błąd. Poza tym oczywiście częstym błędem jest nieprzestrzeganie zasad pisowni języka kaszubskiego, które ja podzieliłem na takie dwa sobie kategorie już w samym poradniku opisane bliżej a propos pomijania kaszubskich znaków, czyli tak naprawdę robienia błędów ortograficznych w swoich tekstach. No i druga część poświęcona jest zagadnieniom związanym z tłumaczeniem kaszubskich nazw na nazwy polskie, czasami tłumaczeniami takimi połowicznymi. Przykładowo jest organizacja Kasiepska Jednota, którą w mediach bardzo często połowicznie tłumaczy się jako Kaszubska Jednota, posługując się takim nie to językiem polskim, nie kaszubskim, bo nazwa własna to jest Kasiepska Jednota, a gdyby chcieć to tłumaczyć na język polski, no to trzeba by mówić Kaszubska Wspólnota. No a jednak w mediach takich lokalnych z Kaszub i Pomorza funkcjonuje określenie Kaszubska Jednota, no, które jest błędem po prostu logicznym. Dalej mamy taki błąd związany z posługiwaniem się nazwą kaszubski alfabet jako nazwa popularnej pieśni Kasiepści Nute czy Kaszubskie Nuty. No oczywiście kaszubski alfabet, to istnieje coś takiego jak alfabet kaszubski, który ma 30 bodaj 4 znaki, w tym 6, których nie ma w języku polskim. Po raz pierwszy został spisany w 1850 roku. No, takie rzeczy przybliżam, wyjaśniam w tym poradniku, żeby właśnie tego typu błędów tutaj nie powielać i w ten sposób nie umniejszać prestiżowi języka kaszubskiego. No i jest też takie popularne określenie, że Kaszub z Helu nie dogada się z Kaszubem z Kościerzyny, co też jest jakimś tam błędem wynikającym z założenia, że język kaszubski jest wewnętrznie tak bardzo zróżnicowany, że się Kaszubi mieszkający w dwóch częściach Kaszub odległych od siebie mogą się między sobą nie dogadać. No to jest błąd wynikający z tego, że właściwie język kaszubski no ma pewien drżeń językowy, który jest identyczny dla całych Kaszub, ma spójne zasady tego są języka i tak dalej. Faktycznie występuje coś takiego jak różnica w wymowie jednej czy dwóch zgłosek kaszubskich, ale jest to tak oczywiste dla większości Kaszubów znających język kaszubski,
że właściwie dzięki tej głosce są w stanie określać, kto z jakiej części Kaszub pochodzi, więc nie tylko rozumieją to, jak ktoś inny mówi, ale wręcz są w stanie powiedzieć, że a ten jest z okolic Luzina, a ten jest z okolic Sierakowic, a ten ze Stężycy, no bo mówi to w taki sposób, a nie inaczej, a że u nas to się mówi tak. No i oczywiście trzeba pamiętać, że jak najbardziej problemem może być to, że Kaszubi z Helu rozmawiający między sobą o, nie wiem, 15 rodzajach flądry i używając do tego 17 kaszubskich nazw, no to mogą faktycznie być niezrozumiali tak, dla Kaszuba z Kościerzyny, który może zna jedną czy dwie nazwy na flądrę po kaszubsku, no ale to w każdym języku coś takiego występuje i nazywa się to technolektem, czyli takim językiem specjalistycznym związanym z zawodem, który ktoś wykonuje. I to jest też naturalne, że język kaszubski ma takie określenia, które są zrozumiałe wyłącznie dla wąskiego grona osób zajmujących się wyłącznie daną dziedziną. Więc jeżeli na przykład rybacy zajmują się swoim zawodem, no to jak najbardziej mają określenia, które będą dla nich jasne i oczywiste. A Kaszubi z południa mogą tych określeń nie rozumieć. Jeżeli chodzi o takie najczęstsze nieprzychylne komentarze, w których można zauważyć formę jakiejś dyskryminacji czy uprzedzeń względem Kaszubów i właściwie języka kaszubskiego, no to na pewno jest określanie języka kaszubskiego jako gwara, bełkot, jako wsiumowaty albo śmieszny język, albo język nieprzyjemny dla ucha. No to są takie różne prywatne jakieś tak odczucia, które też mają umniejszać prestiżowi języka kaszubskiego, wiąże się to z tymi wszystkimi wcześniejszymi uprzedzeniami i stereotypami odnośnie tego, że język kaszubski jest uwsteczniający, że to język wsi, niewykształconych ludzi i tak dalej, więc to jakby wszystko jest ze sobą powiązane, jest takim wyrazem tego. Dalej są te zagadki, o których wspominałem wcześniej, zagadki językowe, które bardzo chętnie, kiedy ktoś się dowie, że ty znasz język kaszubski, no to powiedz mi, jak jest po kaszubsku agrafka, albo baczność, albo wiewiórka, albo komputer. I oczywiście, jeżeli osoba zna ten język kaszubski, mu powie, że no baczność to jest tak, jak jest zgodnie ze standardem językowym, no to zazwyczaj osoba zadająca tę zagadkę mówi, że nie, no to tak wcale nie jest, no bo przecież jest tak, a nie tak, bo w tym kawale chodziło o to, żeby się pośmiać z tego języka kaszubskiego, no bo to się nie da powiedzieć inaczej, tak? I ten kaszubski to jest taki śmieszny do pośmiania się. Więc no jest właśnie takie podejście. Albo drugie, a propos komputera, no to jest uważanie, że kaszubski język to się właściwie przestał rozwijać gdzieś pod koniec XIX wieku albo na początku XX wieku i no przecież nie da się komputera czy laptopa tak nazwać po kaszubsku, no bo Kaszubi przecież nie używali komputera ani laptopa, więc nie nazywali tego po kaszubsku. I jest takie no założenie, że ten język, że Kaszubi nagle gdzieś zniknęli i ten język się przestał rozwijać, więc no w tych zagadkach albo takich określeniach bardzo często dochodzi właśnie do uważania, że język kaszubski przestał się rozwijać albo ma być takim językiem do pośmiania się humorystycznym. Oczywiście są komentarze, gdzie pisze się, że w ogóle nie ma takiego języka jak kaszubski, nie ma takiej kultury jak kultura kaszubska, że to wszystko to jest tylko folklor ludowy, którego miejsce jest w skansenach, więc no tutaj jest taka forma takiej dyskryminacji. Kiedy artykuły dotyczą zagadnień związanych z edukacją kaszubską, z nauczaniem języka kaszubskiego, z nie wiem, nauczycielami kaszubskiego, którzy zostali czymś wyróżnieni, no to w komentarzach pojawiają się opinie, że ten język to jest tylko taki wymysł polityków i działaczy, żeby na tym robili interes i żeby z tego pieniądze mieli. No oczywiście zarówno samorządowcy, jak i nauczyciele mają pełne prawo do tego, żeby za swoją pracę na rzecz języka kaszubskiego, za nauczanie go w szkołach otrzymywać wynagrodzenie. No i pamiętajmy, że to jednak te działania tych wszystkich działaczy i samorządowców to są jedyne formy działań, które teraz podejmujemy na Kaszubach, żeby ten język w ogóle i kulturę kaszubską jakkolwiek dalej przekazywać, że no w naszych domach już się języka kaszubskiego nie przekazuje, więc
no jak najbardziej za ciężką pracę działaczy i samorządowców należy się wynagrodzenie. No, kwestia tego, czy pieniądze trafiające na nauczanie języka kaszubskiego faktycznie trafiają na ten kaszubski, no to już jest inna kwestia, którą można sobie przybliżyć w moim ubiegłorocznym projekcie O Żydach na Kaszubach i tu zachęcam też do ubiegłorocznego raportu. No i kolejne takie komentarze, które można spotkać, to uważanie, że kaszubski to jest, że język kaszubski w kościele jest świętokradztwem albo bluźnierstwem, że to nie jest język, którym można się modlić i tak dalej, no to kolejne takie uprzedzenie, które podkreśla te wszystkie poprzednie, tak, że język kaszubski to jest jakiś taki prosty język, którym no, nie godzi się tak rozmawiać z Bogiem. No i takie popularne określenie, które można zarówno w internecie, jak i powiedzmy w codziennej naszej rzeczywistości spotkać, to jest określenie tu jest Polska, tu się mówi po polsku. No to jest też takie krzywdzące określenie, myślę, że wynika z ogólnego takiego myślenia, że w Polsce występuje tylko jeden język urzędowy. Pamiętajmy, że są języki pomocnicze, którymi mniejszości mogą się posługiwać w samorządach wybranych, więc no to tak też nie do końca i myślę, że to też wynika z jakiegoś niezrozumienia, ale jest no kolejna forma dyskryminacji Kaszubów i języka kaszubskiego. No i trzeci temat, któremu jest poświęcony poradnik, dotyczy samego regionu Kaszub. Najczęstsze błędy są tak naprawdę albo uzasadniają wszystkie poprzednie stereotypy, albo je wręcz ugruntowiają i potwierdzają. Czyli bardzo często terytorium Kaszub ogranicza się do obszaru Kartuzy, Kościerzyna, Konarzyny. Wręcz spotkałem redaktorkę, która właśnie w taki sposób pisała o Kaszubach i uzasadniała, że z tego powodu miejscowość, z której ona pochodzi, no nie może być z Kaszub, no bo Kaszuby to są właśnie Kartuzy, Kościerzyna, Konarzyny, albo w ogóle takie bardzo często w domyśle, mówiąc o Kaszubach, dziennikarze mają na myśli właśnie jakiś taki bliżej nieokreślony teren wiejski, gdzieś właśnie w kartuskim albo kościerskim powiecie. No i tutaj można dorzucić wszystkie wcześniejsze stereotypy, czyli zamieszkuje ten obszar ludność wiejska, mówiąca po kaszubsku, wielodzietna, zwolennicy PiS-u, bardzo katolicka i tak dalej, i tak dalej. Więc to jakby samo to określenie i ograniczenie terytorium Kaszub do tylko tego terenu jest potwierdzaniem wszystkich wcześniejszych stereotypów, tak? Możemy to spotkać też w komentarzach w internecie, szczególnie w portalach z Trójmiasta, gdzie osoby piszą bardzo negatywnie na temat kierowców jeżdżących samochodami, których numery rejestracyjne zaczynają się od GKA albo GKS, czyli Kartuzy, Kościerzyna. No to najwięcej takich negatywnych komentarzy w kierunku kierowców, to zawsze jest w kierunku tych dwóch powiatów. No i to jest też takie ugruntowywanie negatywnego stosunku jakby do tej części ludności Pomorza, czy w ogóle całych Kaszubów. No warto jednak pamiętać, że Kaszuby no to nie jest tylko ten teren. Jest tutaj i na prezentacji, i w poradniku mapa Kaszub, żeby można sobie spojrzeć właściwie, gdzie te Kaszuby są i żeby z tym większego problemu nie było. Kolejnym takim bardzo częstym problemem, który szczególnie można usłyszeć w radiu, to jest używanie określenia z Trójmiasta na Kaszuby, czyli z jednej strony mamy tutaj praktykę wyłączania Trójmiasta z obszaru Kaszub, co oczywiście jest błędem, no bo albo Trójmiasto, poszczególne miejscowości, tak Gdańsk, Sopot, Gdynia, albo były budowane w dawnych czasach przez dawnych Kaszubów, albo powstały na wioskach kaszubskich dawnych, albo wchłonęły kaszubskie wioski w ostatnich kilkudziesięciu latach. No więc w gruncie rzeczy są częścią Kaszub i nie da się, tak jak nie da się mówić, że ktoś jedzie z Olsztyna na Warmię albo z Katowic na Śląsk, no tak się nie da mówić, że ktoś jedzie z Trójmiasta na Kaszuby, bo po prostu Trójmiasto jest na Kaszubach.
No i to jest z jednej strony, a z drugiej strony no to jest tak naprawdę wprowadzenie pewnej dezinformacji. Jeżeli ktoś mówi, że na drodze z Trójmiasta na Kaszuby korek, no to mieszkańcy całych Kaszub mogą mieć jedną wielką zagadkę, o którą właściwie drogę z tego Trójmiasta na Kaszuby chodzi, czy to jest droga wewnątrz Trójmiasta, czy to jest droga w kierunku Pucka, Wejherowa, Kartuz, Kościerzyny. No trudno powiedzieć, tak? Tych dróg jest kilkanaście, więc no tutaj jest to chyba najczęstsza jakaś forma dezinformacji, jaką można w ogóle się w mediach posługiwać, używając takich określeń. Kolejny bardzo częsty temat, no to jest temat stolicy Kaszub, czyli uważanie, że Gdańsk, Kartuzy, Kościerzyna, Wejherowo i nie wiadomo co jeszcze to jest stolica Kaszub. No to jest błędem wynikającym z tego, że z jednej strony Kaszubi w żaden sposób do dziś nie określili tego, gdzie jest stolica Kaszub, no a z drugiej strony można wychodzić oczywiście z założenia, tych historycznych wersji było mnóstwo. Cejnowa pisał o tym, że stolica jest w Pucku, no ale Cejnowa był spod Pucka, tak? W słowniku geograficznym Królestwa Polskiego za stolicę Kaszub podano Wejherowo, ale autorem hasła dotyczącego Wejherowa był ksiądz, który był z Wejherowa, więc no, dla niego to było naturalne, że jego miasto jest stolicą. I takie przeświadczenie o tym, że stolicą jest jakby największe miasto powiatowe z okolic danej jakiejś okolicy zamieszkiwanej przez Kaszubów, no to jest dosyć popularne na Kaszubach, że zdecydowana większość jakichś Kaszubów uważa, że to najbliższe miasto, no to jest przecież stolica, tak? Wiemy, że w czasach PRL-u były tak zwane turnieje miast, był taki turniej zorganizowany dla Kartuz i Kościerzyny o tytuł właśnie stolicy Kaszub i wówczas Kościerzyna zwyciężyła ten turniej. Kilka lat temu Rada Gminy Kartuzy przyjęła hasło promocyjne Kartuzy stolica Kaszub, więc się czymś takim posługuje. No i mamy też Gdańsk, tak, który używa hasła, przynajmniej na wjazdach mamy te tabliczki historyczna stolica Kaszub. Wcześniej właśnie, zanim Kartuzy to hasło sobie zastrzegły jako hasło promocyjne, no to Gdańsk się określał stolicą Kaszub. No i temat jest bardzo złożony i tutaj myślę, że też nie powinno się w jakiś sposób generalizować, używać tego określenia względem którejś miejscowości. No i pamiętajmy, że tutaj też jest kwestia tego, że według definicji najróżniejszych słownik języka polskiego PWN mówi o tym, że stolica no to jest siedziba, główne miasto regionu, tak? Większość słowników uważa, że stolica to jest siedziba władz lokalnych albo państwowych. No takie definicje w przypadku Kaszub i Kaszubów spełnia wyłącznie Gdańsk. Dajmy na to Wejherowo będzie miastem, które nijak ma się do tych założeń jako stolica dla mieszkańców Brus, a Kartuzy nijak mają się jako stolica dla mieszkańców, dajmy na to Jastarni, tak? Bo jednak no, żadne władze, żadni przedstawiciele Kaszubów z Jastarni, czy z Lęborka, czy skądkolwiek indziej nie jeżdżą do Kartuz, nie ma żadnych wiecy, sejmiku kaszubskiego ani niczego takiego, no ale mamy sejmik pomorski, tak? I wszyscy z całych Kaszub mamy przedstawicieli w sejmiku wojewódzkim, więc no jednak tak z definicji patrząc, co jest stolicą Kaszub, no to wychodziłoby, że jednak Gdańsk. No ale jest to do dzisiaj jakoś tak powiedzmy nieokreślone w żaden sposób przez społeczność kaszubską, przez przedstawicieli Kaszubów, więc myślę, że to jest taki błąd, którego można próbować unikać. No i oczywiście jest taki jeszcze ciekawy zabieg, który można spotkać właśnie w mediach lokalnych z Kaszub, z Trójmiasta, dotyczący sytuowania, umiejscawiania negatywnych informacji i wydarzeń właśnie na Kaszubach, a pozytywnych na Pomorzu. Przykładowo, i to wręcz dochodzi do takiej sytuacji, że nawet jeżeli jakieś wydarzenia nawet nie miały miejsca na Kaszubach, ale dajmy na to na Kociewiu albo w Borach Tucholskich, no i tak umiejscawia się je na Kaszubach, o ile one były negatywne i miały miejsce na wsi.
I tak na przykład leśniczy z Borów Tucholskich zastrzelił swoją żonę, która miała romans z księdzem proboszczem. I no nijak to nie działo się na Kaszubach, ale dziennikarze pisali tragedia na Kaszubach, leśniczy zastrzelił żonę, no chociaż to nie było na Kaszubach. Na Kociewiu rolnika bodaj w Trąbkach Wielkich, jeżeli dobrze pamiętam, zamordowano i zakopano i tam była duża akcja z tym, że jakaś 6 osób przejęły jego majątek, no i działo się to wszystko na Kociewiu, ale wszyscy dziennikarze też z Trójmiasta pisali o tym, że to tragedia na Kaszubach. Więc no to jest takie umiejscawianie, cokolwiek złego się dzieje w okolicy i ma miejsce na wsi, no to wiadomo, że na Kaszubach. Albo jeżeli nawet, no powiedzmy, no wiadomo, są takie złe, negatywne jakieś wypadki, czy wypadki przy pracy na roli, które dzieją się na Kaszubach, więc jakby to jest uzasadnione pisanie wtedy w taki sposób, no ale też jest inna forma wykorzystywania informacji, które w jakiś sposób mają ośmieszyć ludność miejscową Kaszubów, jak na przykład powieszenie tablicy pamiątkowej z okazji wizyty premiera Morawieckiego w Łebczu, w kościele w Łebczu, no to pamiętamy, była taka w zeszłym roku sytuacja, no to wtedy też wszędzie pisano, że na Kaszubach, w Łebczu, czy w kaszubskiej parafii, w kaszubskim kościele i tak dalej, więc to są tego rodzaju rzeczy, a pozytywne informacje są już z Pomorza, czyli jeżeli sportowcy, nawet jeżeli to są sportowcy, którzy mówią, że są z Kaszub, mamy biegaczy, mamy pływaczki i tak dalej, którzy przyznają się do tego, że są Kaszubami, no to w takich przypadkach pisze się jednak o sukcesach sportowców z Pomorza, a nie z Kaszub. Jeżeli licealiści z Wejherowa wymyślili aplikację, która miała pomagać w kwestiach związanych z testami i szczepieniami na koronawirusa, no to pisano o wspaniałym pomyśle licealistów z Pomorza, a nie z Kaszub, tak? No więc takie jakieś praktyki są stosowane, których myślę, że warto byłoby unikać. Szczegółowo opisałem te wszystkie jakieś błędy, zagadnienia, próby tego, jak poszukiwać właściwych informacji, jak radzić sobie z takimi tematami w poradniku. Możecie go Państwo pobrać ze strony harvatnik.pl. Jest również w opisie niniejszego filmu na YouTubie link bezpośredni do strony, na której znajduje się poradnik, jest on w PDF-ie. To zachęcam do zapoznania się z treścią, do poznania tych zagadnień. Myślę, że może się przydać zarówno pracownikom mediów, jak i osobom, które publicznie wypowiadają się w tematach kaszubskich, ale też w ogóle osobom zainteresowanych tematyką społeczności kaszubskiej, która no jak widać jest dosyć złożona i może na pierwszy rzut oka wcale nie taka oczywista, więc może być to traktowane jako takie małe wademekum wiedzy na temat Kaszub. Ja w tej chwili Państwu dziękuję za uwagę odnośnie tej prezentacji. No jeżeli Państwo macie jakieś pytania odnośnie prezentacji, odnośnie tego projektu, no to zachęcam do zadawania pytań w komentarzach. Na YouTubie przypomnę, że bezpośrednio te pytania można zadawać, więc powiedzmy chwileczkę poczekam. No dobrze, nie widzę pytań, więc myślę, że temat będzie dla Państwa ciekawy i zachęcam do zgłębienia tych zagadnień i pobrania poradnika. Przypomnę, że jest on dostępny na stronie harvatnik.pl. No i przypomnę, że całe działanie było realizowane w ramach projektu Stop Hate na Kaszubach,
który został finansowo wsparty przez Fundusz Gdańsk Dzieli się Dobrem Fundacji Gdańskiej. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zachęcam do zapoznania się z poradnikiem oraz oczywiście do dzielenia się tym poradnikiem jak najszerzej, szczególnie z osobami zainteresowanymi tematyką kaszubską i pomorską. Do usłyszenia.